Siraragsak ang mangyatnag iti titulo kan pamadayaw akas maysa a minor Basilica ti simbaan parokya kan santuario anaidaton iti Dios kas pamadayaw iti Pannakaideklara sa dilangit ni Santa Maria Birhen iti Santa Maria, ILOCOS SUR. Nagduduma a kultura, ken estado manipod iti amyanan a paset ti Luzon, ti nagtitipon, gapu ti pamati ken debosyon. Na isang sangayan a panagrambak para iti deklarasyon, ti Archdiocese and Shrine of Our Lady of the Assumption, wenno ti mabigbig as Santa Maria Church, a napagbalin a minor Basilica of Our Lady of the Assumption. Tawen 2024, babaen ti pamalubos ken basbas ni Pope Francis, nagbalin ang minor Basilica ti Santa Maria Church. Ada iti direct connection tayo iti Santo Papa nga mesa da ito nga pinili na akasimbaan na. Iso nga ada dagiti papal insignia no madlaw yu DJ dito likod ko ada DJ kaslasinan payong dayta ket simbolo ti Santo Papa nga idi ununa na data ti mausar nga no magnati Santo Papa ijay aglawlaw ti Roma nakapayong isuna iti kasta iti langana. Ti simbaan ti agbalinen as sentro ti pagkararagan, charity ken social justice para ti pagimbagan iti amin. Ti minor Basilica of Our Lady of the Assumption, ti may kadwa a minor Basilica iti ILOCOS SUR, iti babaen ti Archdiocese of Nueva Segovia. Ti usually ti kuana ket di structure kas mabalin nga ti mesa nga nalaan da ket daytoy ti mesa kadagiti upat nga Baroque churches iti Philippines, the architecture. DJ liturgy and of course DJ catechism na nang nangruna una iti Archdiocese tayo. Original anay patakder ti Santa Maria Church kas kapilya ti Narvacan. 1769 idi nagbalin a parokya ken ni Nuestra Señora de la Asunción ti nagbalin a patronda. Manipod 1973 aging iti agdama maysa ti Santa Maria Church kadagiti simbaan nga daan nabaknang a pakasaritaan. Naideklara a UNESCO World Heritage Site idi December 11, 1993. Narambakan ti panagpiesta ti Nuestra Señora de la Asunción wenno mas mabigbig iti Apo Baket babaen ti nasantuan a misa. Tinagkadwa a selebrasyon ket dinarayan ni Most Reverend Charles John Brown ti Papal Nuncio, clergy ken church leaders, religious pilgrims manipod Northern Luzon, government officials, turista ken rinibo a deboto. Simentro ti nasantuan a misa ti simbolo ti namnama. Nang nangruna jay Pannakaideklara na sa dilangit nga adda iti biag afterlife haan nga agpatingga ti patay hangap agpatingga itagnanayon nga patay ngem no diket di adda iti biag after iti daytoy nga biag DJ ti namnama nga isimsimbolo na kadatayo ni iti solemnidad iti Pannakaideklara ni Apo Santa Maria si babagiken si kakararwa. It gives me a lot of joy and happiness to be with you on this day. We celebrate Mary's assumption into heaven. Finally, we can think about Mary going into heaven, even higher than this hilltop, up above, so she can cast her shadow of love over not only ILOCOS SUR, but over the entire world. Tinawen adupudop dagiti deboto ti panagpiesta ni Apo Baket. Mangted panagyaman ken agdawat pamakawan kadagiti nagbasulan. Sipod kinaubing, natawi din ni Nanay Ermelinda ti debosyon na. Debosyon mi kanya na, kan kami mo ti nasayaat nga panagbiyak. Kasla kanyak mo ta nag-retire ako nga empleyado ti gobyerno. Nag-retire kat detay anak ko ket nakapanmot di US. Iso nga deje launay ti
devotion ko kanya ko self. Panag-thank you, ti blessings, all the graces nga maaw-awat mi, pati pamilya mi, kandagiti aminan nga kakabagyan, gagayod kasya. Tirambak a panagpiesta ni Apo Baket, ken deklarasyon ti panagbalin a minor Basilica ti Santa Maria Church, ket mangsarming tinabak ng nga obra arkitektura ti simbaan, ken nauneg a pamati dagiti katoliko iti amianan a Luzon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.